Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук, теҫҫӗ халӑхра. Несӗлсен пурнӑҫӗпе республикӑри ача-пӑча вулавӑшӗнче паллаштараҫҫӗ. Унта малашне тата та кӑсӑклӑрах пулӗ. Мӗншӗн тесен раштав уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Раҫҫей патшалӑх ача-пӑча вулавӑшӗ хатӗрленӗ проектпа «Пӗл, вула» лаборатори уҫӑлчӗ. Республикӑри ача-пӑча вулавӑшӗ Раҫҫейре иртекен «Пирӗн тӑрӑхри юмахсем» ӑмӑртура хутшӑннӑ. Чӑваш юмахӗ вӑл ҫул кӑтартакан тата юлташ ӗҫ тӑратнӑ. Пуҫарӑвӑн пахалӑхне кура вулавӑшра тӑрӑшакансем пӗрремӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Шӑпах ҫак лайӑх пулӑм лаборатори тума пулӑшнӑ. Унта халӗ кашни ача валли кӑсӑкли тупӑнатех. Лабораторин тӗллевӗсем вырӑс тата чӑваш ҫырулӑхӗпе тата халӑх юмахӗсемпе паллаштарасси. Лабораторинче пӗчӗк шӑпӑрлансем валли пирӗн тӗрлӗ зонӑсем йӗркеленӗ. Вӗсен хушшинче вырӑс ҫырулӑхӑн историйӗ, вырӑс халӑх юмахӗсем, пирӗн таврари юмахсем, кӗнеке валли ятарлӑ илемлӗ ҫӳлӗксем. Ҫутӑ пӳлӗмре алӑ ӗҫне те явӑҫтараҫҫӗ. Шӑрҫасем, ҫипсем, тӗрлеме, ҫыхма, чӑваш ҫи-пуҫне хатӗрлеме вӗрентеҫҫӗ. Ӑсталӑх лаҫҫисем иртекен пӳлӗм ачасемшӗн асамлӑ вырӑн евӗрех. Яланах шкулта ларни тен хӑшне йӑлӑхтарать те. Ҫавӑнпа ҫамрӑксен тавракурӑмне анлӑлатма вулавӑшра вӑй хуракансем те тӑрӑшӗҫ. Чи кирли вара унта чӑваш чӗлхине, культурине, йӑли-йӗркисене аталантараҫҫӗ. Пирӗн лаборатори, каласа хӑварас килет, наци республикисен хушшинче пӗрремӗш. Ҫавна май тӗп вырӑнта чӑваш халӑх юмахӗсем, асамлӑ япаласем, чӑваш тӗрри. Унсӑр пуҫне ачасем валли чӑваш халӑх юмахӗсем тӑрӑх эпир мультфильмсем ӳкерме тӑрӑшатпӑр, пукане спектакльсем лартма палӑртса хунӑ. Ачасем валли кӑна мар, библиотекарьсем валли те мероприятисем йӗркелесси ҫинчен шухӑшлатпӑр. Пӗл вула лаборатори ачасемшӗн ҫӗнӗ ҫул парни тесен те йӑнӑш пулмӗ. Вӑл малашне тӗрлӗ енпе кӑсӑкланакан, пӗлӳлӗхе ӳстерекен ачасене илӗртӗ. Вӗсемшӗн усӑллӑ пулӗ, шанаҫҫӗ вулавӑш ӗҫченӗсем. Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.